Selanjutnya surat perjanjian ini dibuat dalam 2 rangkap dan punya kekuatan hukum yang setara. Bagaimana Pak Doni Mato? Apa sudah siap? Sudah siap. Oke, silakan. Kita tangan di sini dulu Pak Doni. Ininya. Ya. Sebelah sini Pak. Yang kedua. Jangan biarkan aktivitas penting Anda terganggu. Atasi segera dengan Gura Fluba, membantu mengobati flu dan batuk Anda. Herbal Indo Utama, solusi sehat keluarga Anda.